Herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Ben diyetisyen Peksever, Diyet Kapımda'nın yönetici diyetisyeniyim. Yeni bölümümüzde yulaflı omlet yapıyoruz. Tüm gün boyunca bizi tok tutacak ve güç verecek oldukça pratik bir tarif. Sabahları mutlaka yapabilirsiniz. Tarifimize başlayabiliriz. Yulaf, yumurta, peynirle müthiş bir omlet yaptık. Metabolizmanızı tüm gün boyunca dinç tutacak. Siz de mutlaka deneyin. Gelecek bölüm görüşmek üzere.